Erfalasuaqqap aappaluttoq takutippaa. Taavalu Kenneth Broberg. Kenneth Broberg tummarfia kingumut tummariarnermini killiffia aallaavigalugu ulluisoqartussaavoq. Tulliuttuni periartussaq Steffen Knust. Tassa aamma uani pisseriaatsimi nukiit assigiinngiiaartut sulisarput nissut kisimik uani pineqanngillat. Utoqqaliarsaalertunut anniakujuttartunut tulluarnerpaarpasinngilaq. Steffi pissilluarniarluni taaka piareersarluarpoq. Tassa ilisarnaatigisarpaa talii taamatut aalariallattaalersarput perialiivinnerani. Inummiit inummut ilisarnaatsut assigiinngiiaartaramik. Suu. Aamma takuarput. Aana. Eqqissisimasorujussuulluni pisaataanut Steffen Knust. Pissilluarpoq. Soorlu Anda pissinneranut annguppallaanngilaq. Taava tassa Sisu Broad Jump aatsaannguaq niviarsiaqqat takutitsissutitut unammissutigisaanni imatut inissipput. Randi Zeeb Sigurdsen ajugaasuuvoq, 7,2 meter pissikkamiuk. Taava tullersortarpoq Rosa Christensen Ikerasak, 6,2 meter pissillugu. Nummer 3-nngorluni Kiva Trolle Ikerasak, 6 meter sinnilaannguarlugu pissikkami. Nummer 4-nngorpoq Minnguaq Thorning Uummannaq, 6 meter sinnilaannguarlugu pissilluni. Taavalu nummer 5-nngorluni Nina Nielsen Sigurdsen Ikerasamminngaanneersoq. Minik Møller Platou. Ai, pisseriarnermini arlaannik akunnattoorluni iluatsinngitsoorpoq. Tummaramiuk. Suu. Taamaattumik inuttaa taama ingerlaannaq malugigunarpaa. Suu. Taanna tummartoorlugu. Aap. Pissinnerit pingajuanni tulliuttoq. Anda Mikaelsen, Qaqortoq. Andap arlaat naaminiit suli malugerpasikkamiuk. Aap. Ippigivaa assut. Ukua nukappiaqqat Sisu Broad Jumpimi suli misileraanermiipput. Taakku akunnerani inersimasuni periartussaq tullia Brian Petersen. Tassa angutini nuusuttuaqqani angajullerni ajugaasup Lars Jeremiassenip 9,7 meter pissinnikuuaa, taava pissanganarpoq. Angutit inersimasut ajugaasuata Anda Johanseniunnguatsiartup. Andreas Johansen, aap, suu. Pissitaa qanoq takutigissanersoq, aatsaannguaq periartoq. Brian Petersen, Ilulissat. Taava tulliussaaq aamma nunaqqataa Arne Thomsen. Arne aamma aappassaa pissilluartorujussuuvoq. Suu. Arne Thomsen. Pissilluarpoq. Suu, pissinnermisut ippoq. Top 5-ineeriataarsinnaanera ilimanangajassinnaavoq. Ernersiip kiguleruppoq angutit inersimasut triple jumpimi unammineranni periartussani. Aap. Erneq pereerpat tassa angutit inersimasut unamminerat naammassissaaq. Dommerit piareeqqusippata Erneq arpalersorani siullermik marlunnik periartarpoq. Aamma soorlu taamaasiorniartoq. Ila. Immaqa aamma taanna imminut unammillernermiilluarsinnaavoq. Suu. Pisseriarneri siulliit taakku marluk pingajussaa annikitsuaqqamik pissiffigivallaanngilai. Suu. Arlaannik peqquteqaqqisippoq. Maannakkut ajunnginnerulaarpoq. Oj. Tumulli. Tummarnermini taanna tummarfia kingulleq aallaaviusariaqarluni. Puaakkami tunnermini, aap, puaalaarami. Taamaattumik taanna tunumut alloqattaarnermini tummarfia kingulleq. Aallaavigisussaagaluarlugu kisianni taava paani aniffissaa. Aap. Tamakkinnginnamiuk tamaana anigami atuutsinneqanngilaq. Aap. Taamaasilluni angutit inersimasut triple jumpimi unamminerat naammassivoq. Taava angusat dommerit aqutsisuata misissoreeriarpagit. Avammut nalunaarutigineqarsinnaalerumaarpoq kina tukkannattuunersoq. Suu, soorlu. Arnani inersimasuni. Angutini inersimasuni. Peter Qujaukitsoq Peary soorlumi aatsaannguaq sumut killissimakannersinnaalluni misileraalaarpoq. Unammersuaqataannginnami. Sumut killissimasinnaanerluni takuniarlugu soorlu aatsaannguaq pisserialaarpoq takuara. Aap. Tassa arnani inersimasuni Mona Fleischer Ikerasamminngaanneersoq ajugaasuuvoq. Sølvinnalluni Pete Rasmussen Uummannaq. Taavalu bronzinnalluni Pipi Mikaelsen, aap, Qaqortuminngaanneersoq. Tassa ippassaq kneel jumpimi tulleriinnertik malillugu taamatut inissipput. Two foot high kickimi tulleriinnerat allaanerulaarluni tassani, suu, Pete ajugaasuulluni. Aap. Taavalu Mona tassani tullersortaannguatsiarpoq. Suu. Fleischer Ikerasamminngaanneersoq taavalu Pipi Mikaelsen aamma bronzinnalluni. Soorluuna taamaasilluni ullut pingajuanni aamma bronze pingajuat. Aap. Pipip pissarsiarivaa. Taava tassa Monakkut Petralu unammisaatsinni tulliuttuni aamma imminnut unammingaatsiarniarunarput tassami ila pointigut taakku inissinnerit, angusat tamarmik katinneranni. Pointeqarnerpaanngorniunnermi aamma tassani taassuma iluani. Unamminerat aamma pissanganartoqartussaavoq. Arfininngorpat unamminerit tamarmik naammassippat aatsaat tamanna inissittussaavoq. Nukappiaqqat nukarliit Sisha Broadjump unammissutigivaat taanna pisortatigoortumik pissartanngorniunnerunngilaq. Aamma taanna pisseriaaseq Sisha Broadjump alutornartupilussuuvoq, inersimasut aamma unammissutigigaamikku ungasiartupilussuarmik pissittarput. Periarnera utertussaatinneqanngilaq. Suu, ajaperami. Aap. Suu. Malittarisassaqqat assigiinngitsualuit tassa imminnut assigiillutillu assigiinngissuteqartarput. Taava uani isikkat kisimi pisseriarneq kingullermik tuttussaapput taakkulu qaangerlugit ajapersimagaanni orlugaanni tassa atortussaanani pisseriarmat. Aamma taanna puttaarnermut attuumassuteqarpoq, puttaallammassuaqqat isiginnaarsinnaavagut. Suu, tassa aamma timip immikkoortuisa assigiinngitsut aqunnissaannut, taanna aamma ilinniutaasorujussuuvoq. Angutit inersimasut pissartanngorniunneranni angusat taajorsinnaanngorpagut. Taratata. Ajugaasoq tassaavoq Anda Johansen, Andreas Johansen Tasiilaminngaanneersoq. Andreas Johansenip pissinnerpaagami, pissinnerit pingajuat taanneqami taamaappasippoq. 10 meteri sinnilaarlugu pissippoq. Taavalu tullersortaavoq Steffen Knudsen. Pissinnerpaagami pissinnerit aappaanni pissippoq. 9,3 meteri sinnilaarlugu pissilluni. Nummer 3-nngorpoq Arne Thomsen Ilulissaninngaanneersoq. Pissinnerpaaffini siullermeerluni pissinnermini anguaa. 9,2 meteri sinnilaarlugu pissikkami. Taavalu nummer 4-nngorluni Aputsiaq Lyberth, Tasiilaminngaanneersoq, aatigaa sinnerlugu unammeqataasoq. Taavalu nummer 5-nngorluni Inuk Kortsen, Ikerasamminngaanneersoq. Taava eqqaasinnaavarput tassa angutit inuusuttut angajulliit unammineranni ajugaasuusup Lars Jeremiassenip pissinnera, angutit inersimasut triple jumpimi pissinneranni sølvinnassutaasimasinnaagaluarpoq. Suu. Tassa killiffia ajunngitsorujussuuvoq. Suu. Tassa imatut angutit inersimasut tulleriinneqarput siulliit tallimat. Andreas Johansen Tasiilaq kuultinnappoq, sølvinnappoq Steffen Knudsen Nuuk. Taavalu nummer 3-nngorluni Arne Thomsen Ilulissat. Taava nummer 4-nngorluni Aputsiaq Lyberth Tasiilaq. Nummer 5-nngorluni Inuk Kortsen Ikerasamminngaanneersoq. Taakku angusaannik aamma pilluaqqutoorpagut. Taakku tallimat tassa aamma pissartanngorniunnerit katinneranni angusatigut pointitigut aamma pissarsiaqaatigisaminnik taamatut inissittussat, paaseqqissaanngilarput maannakkoqqinnaaq ujaminnatsitsisoqarniarnersoq imaluunniit ulloqeqqasioqarnermi aatsaat taanna inissinneqarnersoq. Ilimanarpoq amerlanerit aninikuummata ulloqeqqaarnerata kingorna ujaminnatsitsinissaq ilimagilluinnarpara. Amerlasuut ujaminnattussat tamaaniinnginnamik. Taava aamma uani eqqaaneqarsinnaavoq triple jumpimi rekordi 11,49 meterimiippoq. Taanna Nunavummiup Drew Bell rekorderivaa angutini inersimasuni. Taava arnani inersimasuni rekordia 8,61 meter. Aap. Ila metererpassuunngillat rekordinut. Suu, tassa Aantap meteri ataaseq. Aap. Issittumi rekordimut amigaatigilaaginnarpaa. Suu. Taavalu arnani ajugaasuusut aamma, Aap. Issittumi rekordi. Aamma meteri. Ungasorujussuarnagu. Suu. Yes. Tassa taamaasilluta ullaap tungaa maani Nuussuup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput kipigallassavarput. Nalunaaqutaq ataatsimut unammeriaaseq alinnaaffigisassarput tassaavoq qaterlarninneq, finger pull, tassani ikioqqortussutsini assigiinngitsuni unammissapput. Taanna pileriarpat aamma aallarniutigalugu imaassinnaalluarpoq ujaminnatsitsinerit taakku piumaartut ullaap tungaa angusaasut najoqqutaralugit. Taava tassa ullumikkut unammissut kingulleq malinnaaffigisassarput ualilluarnerani tassaajumaarpoq head pull, tassa pukusuk anussiamik noqarusersinnarlugu noqqoruunneq. Taanna ullumikkut naggasiutaajumaarpoq, unnugu unammisoqassanngilaq, tassa ualilluarnerani head pull unammissutigineqareerpat ullormut pisussat naammassissapput. Aqagulu ullaap tungaa qulup qeqqaninngaanniit aasiit unamminerit aallarteqqissallutik maanna ulloqeqqasiorlutik ingerlakaammata maani Nuussuup timersortarfianinngaanniit aallakaatitsinerput unitsikkallarparput, ataatsiminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput angissavarput. Qaartumi issuma inissittussaavoq saatinagu. Qaartumi ilimanassappaanik marluinnaatinniarpaa. Aa. Aa. Nuussuup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna aallarteqqipparput. Unammisut aallarteqqinnginneranni naammassineqartussaq siulleq tassaavoq ullaap tungaa unammeriaatsini triple jumpimi ujaminnatsitsinerit taakku ukioqqortussutsini assigiinngitsuni ujaminnatsitsinerit pereerpata taava qiterlerminnermi unammiffiit marluk atorlugit unamminerit ingerlalerumaarput. Taava ujaminnattussat maannakkut piareertinneqariarpata ujaminnatsitsinerit nukarlerniit aallartittumik aallartissapput. Tassa ujaminnattussat maannakkut qaqiartoqquneqarnissaminnut piareeqquneqareerput. Taakku erniinnannguaq ujaminnatsineqassapput. Niviarsiaqqat nukarliit. Taakku aamma nukappiaqqat nukarliit ujaminnatsineqassapput. Niviarsiaqqat nukarlerni. Tassa eqqaasinnaavarput triple jumpimi pissittoqartarnerani. Angusat tassa taamatut inissipput kisiannili tassa pissinnerminni pissinnerup ungasissusaa najoqqutaralugu. Randi Sigurdsen arnani inersimasuni ajugaasuusuminngaanniit centimeterit amerlanngittuinnaat naannerulaartumut pissippoq, taamaattumik Randi aatsaat inuusuttuaqqani unammisartuugaluarluni arnani inersimasuni unammeqataasimasuuguni sølvinnassimassagaluarpoq. Suu. Pissinnera assorujussuaq aamma kusanarami. Nukappiaqqat maannakkut ujaminnatsineqassapput. Hugo meeqqanut unammeqataanngikkaluarpoq. Suu. Sinnerlugu. Ja, sinnerlugu una ujaminnattussaruna sinnerlugu ujammimik aalliussisoq. Hugo inuuttakkaluttuinnarami. Suu. Aamma taakku ujaminnattut pilluaqqukuttoorpagut. Taava tulliullutik ujaminnattussat. Arnat inuusuttut angajulliit ujaminnatsineqassapput. Arnat inuusuttuaqqat angajulliit unammineranni. Najanngooq Nielsen. Ikerasak bronzennappoq, taava Ullunguaq Rosbach. Nuumminngaanneersoq sølvinnappoq, ajugaasuulluni Marika Kvist. Ikerasamminngaanneersoq. Nummer ettuata Claus Nielsenip. Taappuai. Aammaangaanniit pullarukittoorpagut. Naaka Kvist, Najunnguaq Nielsen aamma Ulunnguaq Rosbach. Taava. Angutit inuusuttut. Mads Thomassen, Ikerasuk. Aapia Zeeb, Uummannaq, taavalu Lars Mumu Jeremiassen, Nuuk. Tassa aamma uani maluginiagassaavoq Larsikkut pussilluaqattaartorujussuugamik. Lars Jeremiassenip pissitaa. Lars angutini inersimasuni unammeqataasimasuuguni. Tassa sølvinnassimassagaluarpoq. Suu. Centimeterinik ikittuararsuarnik sølvinnattuusumit pissinnerulaarluni. Kisianni tassa taakku tamanna takussutissiiginnarpoq ukua inuusuttut tulliuttut inersimasut maannakkut siuartuusartut tunuariartulerpata aamma inuusuttut tulliit nangitsisussat piareerluariartortupilorujussuupput. Aamma. Piipi Mikaelsen Qaqortuminngaanneersoq triple jumpimi bronzennappoq. Sølvinnalluni Petra Amundsen Uummannaminngaanneersoq. Taavalu ajugaasuuvoq. Mona Fleischer, Ikerasak. Taava Mona pissartanngoramik inersimasuni taamaattumik aamma ujammimik ataatsimik suli pissaqarpoq. Taannalu aana Claus Nielsenip atitsilerpaa. Tassa Kalaallit Nunaata Timersoqatigiit Kattuffiata ujamiliuttagaa Tuukkaq. Tunniunneqarpoq. Angutit inersimasut unammineranni Arne Thomsen Ilulissaninngaanneersoq bronzennappoq. Nummer to-nngorluni Steffen Knudsen Nuumminngaanneersoq. Taavalu pissartanngorluni Andreas Johansen Anda Tasiilaminngaanneersoq. Aamma alutornarpoq Tasiilaq taamaasilluni aamma pissartanngortitaqartalermat. Taama. Inersimasuni. Ujammit maannakkut atisinneqarput Kim Rosing Niku, Bolette Stenskov aamma Alfred Lindenhann ujamminik agguaasuullutik taavalu aamma inersimasuni pissartanngortut Kalaallit Nunaata Timersoqatigiit Kattuffianninngaanniit ujamissaa atitinneqassaaq. Tuukkaq Claus Nielsenip tunniuppaa. Tassa 10 meteri sinnilaarlugu Anda pissippoq. Issittormiut unammiuaartarneranni rekordiusuminngaanniit meteri missiliulaaginnarlugu annerusumik pissilluni. Suu. Issittormiut rekordiat qanilliartorluartupilorujussuuaa aamma. Aamma utoqqasaat unammineranni. Ujaminnattuusut. Maannakkut ujamissaannik agguarneqarput. Maria Ringsted nummer tre-nngorpoq, nummer to-nngorluni Parnannguaq Kruse, pissartanngorlunilu Pia I. Fleischer, Nuuk. Angutiutoqqasaatit unammineranni uaminnattuusut aamma soorunami tunineqassapput. Nummer 3-nngortoq Elias Jeremiassen Kvist. Carl Frederik Thomassen. Kerasak. Kerasak. Pissartanngortoq Ilulissaninngaanniit Hugo Thomsen. Hugo aamma pissilluartorujussuuvoq. Suu. Ujamminik agguaaneq taanna naammasseriarpat taava tassa unamminerit ingerlaqqissinnaanngussapput. Unammissutigineqartussaq siulleq malinnaaffigilaartulleq tassaavoq qiterlerminneq. Finger pull. Taakku eqqillit indianerit unammissutigisartagaat Dene Games. Taava pisortatigoortuunngitsumik unammissutigineqartumi. Meeqqat. Tassa scissor broad jump. Unammissutigineqarmat takutitsitaanerusumik. Kerasammiut taakkua siullermik pingasunut inissipput. Ila Randi unammissutigisani tamaviisa tassa siuttuuffigerujoorpai. Suu. Ukua assoroornertai tulliuppata pissanganarumaapput qanormita tassani piumaarnersut. Suu, ila. Kisianni arfininngorpat one foot high kickimi aamma unammeqataaleruuni tassami pikkorissiartoqigami arnat inersimasut angusaanni qanoq qaninngortigiumaarnersoq one foot high kickimi pissanganartorujussuuvoq. Taavalu nukappiarartai. Nummer 3-nngortoq, Qasigiarniortaat. Qaanaarmiortaat nukappiaqqani pissartanngorsimavoq. Scissor broad jump. Brian Ivik. Taannaannguatsiarpoq. Suu, Brian Ivik, suu. Angutaa tamassi. Torusivoq. Aajuna tuilaarpoq. Peter Qujaukitsoq Perry. Quttaserluni ulikartaalaarpoq isiginnaarani tassa nuannarineqarluni. Suu. Tassa maannakkut unammissut tulleq aallartissinnaanngorpoq, tassalu qiterlerminneq. Assiliiviit nikisilaannguariarlugit taanna unammissut aallartinneqarsinnaassaaq. Aamma unammiffiit arlariinngorlugit ingerlasoqartussaammat taavalu aamma unammeqataasut ilai unammeriaatsimik tassani unammeqataanngiinnassallutik nalunaartiternikuummata, taamaattumik una qiterlermillu unammisaqattaarneq aamma imaassinnaavoq piffissaq sivisoorujussuanngitsoq atorlugu. Suu. Naammassineqartoq. Tassa paasisakka naapertorlugit inuusuttuarartaat aallaqqaatigalugu unammeqqaassapput niviarsiaqqat. Imaluunniit inuusuttut nivissat, taavalu nukappissat, unammisussat. Paani marlunnik avinneqarnikuupput, talerpiata tungaaniittoq Tunukappissat unammiffigisussaavaat, saamiata tungaanilu Nivissat. Taava tassa aamma taassuma unamminerup iluani pissanganaqutaasinnaasut ilagivaat Arctic Winter Gamesertoqarnerani unammisut inuusuttuni aamma angusarissaaqisut tassani imminnut unammisussaapput. Suu. Aqqalu Lukassen. Suu, taanna maluginiagassanik ilaavoq ilaa. Ukittoorujussuugami. Suu. Taamaattumik Aqqaluaq soorluuna inersimasuni unammeqataassamaaginnartoq. Suu, taanna inersimasuni ukioq manna ilaavoq. Aamma unammillerluaqaaqippassaq. Ilumut. Unamminermini aamma ajunngitsorujussuarmik angusaqarami. Tassa piareertitileqaat inuusuttut 20 ataallugit ukiullit. Suu. Inersimasuni unammeqataasalernissaminnut inersimasut assoroortingaatsiartaleqalugit maannakkut kinguaariit tulliit inissititileqaat. Unammisussat Nukappissanik ukuupput Qillaq L. Rosing, Nuuk, Dani Clausen, Ilulissat, Angunnguaq Mathiassen, Uummannaq, Inutsiaq Rosing, Nuuk, Aapia Zeeb, Uummannaq, Aqqalu Lukassen, Ilulissat, Mads Thomassen, Ikerasak, Kasper Hesekiassen, Qaqortoq, kiisalu Lars Jeremiassen, Nuuk. Tassa taakkua imminnut unammissapput taava ajugaasarlutik ingerlaartut uku inissinniunnerat qaffasinnerusut tikikkiartorumaarpaat. Taava unammisussat paani aappaaniittut Nivissani unammisussaapput. Naammassiaassapput aamma taakku. Suu, Alma Simonsen, Nuuk, Maika Kvist, Ikerasak, Najannguaq Nielsen, Ikerasak, Ulunnguaq J. Rosbach, Nuuk, Pilunnguaq Olsen, Ilulissat, kiisalu Niviaq A. Fleischer, Nuuk. Tassani ilimanaateqarsinnaalluarpoq Arctic Winter Gamesertoqarnerani nukersuunnertaani Arctic Sportip unammissutaanni nukersuunnertaanni angusarissaartoq Maika Kvist. Suu. Tassani aamma ullaap tungaatigut triple jumpimi taanna ajugaasuuvoq. Taava aamma pakassumminneq taavalu allat taakkua assoroornertallit pikkoriffigivai. Ila, suu. Taava tassa maannakkut piareersorujoorput. Taava tassa aalajangersimaqqissaartumik timitik inissittartussaavaat, taanna dommerit aalajangiinerisigut, tassami dommerit naalakkiutigisarumaarpaat tassa aajuna piariivipput, taava tassanngaanniit taamaarniariartut qiterlerminneq aallartittarsinnaalluni timi isikkat allallu timip immikkualuttortai aalajangersimaqqissaartumik inissisimasussaapput, taava nusukkiartorneraniuna aamma ila immikkut malittarisassaqartoq. Suu, tassa assaat taliit atorneqartut asseqqasussaannginnamik, ikusimminngaanniit ammut inussat tungaanut atugaqartussaannginnamik, taava amoriarnermini qiterliup nikinngivillugu sukangatiinnaavillugu kingumut kisimi amuneqartussaagami. Kingumut. Timip sinnera nikisinnagu. Suu, talerperlu amusiniartoq taamaallaat nikittussaavoq. Taavalu ipeqartinnagu qiterlerit imminnut ataannarlutik, taamaattorli, aap, illuatungaaniittuusup timaata tunuanut tali inissisimalluni sulili imminnut tigummillutik pippata, taava sekundilersuut tassani apeqqutaalissaaq. Suu, tassa uani marlunnik unammisut taaguuteqarpoq, aappaa defense illersorti, taava aappaa offensive, tassa saassussisoq. Saassussisoq taanna pisiaaqqanerusarpoq, seeqqumiartumut imaluunniit imatut qanormaa. isikkamini marlunnik niua tummaqqaguniuk amuniarsaralugu. Tassani unammineq aallartippat 8 sekundit iluanni amuniarsarisussaavaa. Taava 8 sekundit suli ingerlanerani 8 sekundit tikippagu amuseriarnera taamaatinneqassooq, ajorsartutullu nalunaarutigineqarluni. Taava taanna imminut illersorluni peqingasoq natermi ammut peqeqqasoq taanna 8 sekundit uninngatitsisinnaaguni tassa ajugaasussaavoq. Taava taamatut unammereerunik paarlaatissapput aappaa siaarluni, aappaa peqilluni piumaarpoq. Tassa talerpik qiterlik taamaallaat unammissutigineqassooq. Taava tassa maanna soorluuna Niviaq Fleischer siulliulluni arnat inuusuttuaqqat unammineranni. Siulliulluni unamminissaminut. Aap. Piareertoq. Niviap. Maika Kvist, Ikerasammi unammissallugu Niviaq Fleischer, Nuuk. Taakku nalingeriaannaapput. Suu. Niviaq aamma nukittuuvoq. Taamaappoq. Tassa ajorsarnersaaqqissaarnartuminngaanniit taakku marluullutik immaqa ingerlalluarsinnaasut uani unamminermi aallartittussanngorput. Suu. Taava nukappissanik unammeqqaartussat Kasper Ezekiassen Qaqortoq unammiumaarlugu Abia Zeeb Uummannaq. Tassa dommerit nassuiaapput qanoq periuseqarluni unammineq pisussaanersoq. Sungiusartarnerminni nalunngereerpaat qanoq ittunik sinaakkuteqarfiulluni una unammeriaaseq pisartoq. Taamaattoq inersimasunut allaat utoqqasaanullumi, unamminerit aallartilernerit tamaasa dommerit eqqaasitsissutaasumik nassuiaateqartarput, imatut imatullu uani unammeriaatsimi malittarisassaqarpugut, taakku najoqqutaralugit unammineq aallartilerpoq. Suu, aamma ileqquuvoq unammersuarneri ullaap tungaani sungiusaasut holdlederillu ataatsimeeqatigineqartarput, inatsisit nassuiaqqissaarneqartarput ullaarnganiit. Soorlu sungiusarnermi malittarisassat eqqaaseqqinneqartarput, ullup ingerlanerani unammissutissat nassuiarneqarlutik ukua nalinginnaasumik, dommeriunerit naliliisartut qullersaanni Alfred Linden, han Gisel Claus Nielseniminngaanniit nassuiaqqissaarneqartarput. Paatsuungasoqarnissaa pinaveersaarniarlugu. Taamaasillutik aamma ullaap tungaa ataatsimiittoqareernerani taamaasillutik sungiusaasut holdlederit allatigullu aqutseqataasut taamaasillutik periarfissaqartarput, unamminerup aallartilernerani unammisartuutiminnut malittarisassanik apuussinissaminnut apuussereeraluartut taamaattoq tassa unammiffimmut avalanneranni taanna nassuiaaneq aamma peqqittarpoq, taamaasilluni tassa nalornisoqassanngilaq qanoruna ittunik malittarisassaqarluni una unammineq pilersoq. Taamaappoq. Taava aamma taakku ukiut tamaviisa nunatsinni unammersuarnermi malittarisassat kalaallisut naqitanngorlugit siusinaartumik nassiunneqartarput, peqatigiiffiit unammisitsiartortussat inatsisinik nalunnginnereerlutik tamaanga tikittaramik. Angutit inersimasut aamma unamminissaat pissanganartorujussuuvoq. Assut. Arctic Winter Gamesimi pissartaq Edvard Kruse Qaarsuninngaanneersoq unammeqataassaaq. Taama. Taava arnat inuusuttut unamminissaminnut maannakkut. Maika Kvist, taavalu Niviaq Fleischer. Paani saamiata tungaani unammeqqaarlutik aallartittussanngorput. Tassa uani maluginiagassaat tassa inuusuttuarartaat taavalu utoqqasaartaat taakku unammineq, uku niviarsissat unamminermi taberakkeqarput. Aap. Ikittunnguullutik unammigamik. Taava taberakkeqarlutik unammeqqaalaarumaarput. Ukua angutit inuusuttortai unammineq ataaseq ajorsaraanni peertartussaapput. Taava aajuna timip inissisimaneratigut takusinnaavarput tassa, Niviaq. Niviaq Fleischer defensiv. Ja. Taamatut asagaannik. Aap. Inissisimavoq. Siullermik tassa ingerlaarsimarpasikkami. Nikiminiarninnguit tassa tamarmik nakkutigineqaqqissaaramik. Taamaattumik aajuna dommeri ataaseq nalavoq. Nakkutigeqqissaarpaa qanoq inissisimasoqarnersoq. Aallartipput, sekundit ingerlavoq. Kia Nivia, iperarneraa. Nivia. Aap. Tunniutiinnarpasippoq. Suu, Maika Kvist. Uani siullermeernermini ajugaavoq. Kisianni Niviap suli ingerlaqqinnissani. Suu, anguniarsinnaavaa. Nukappissani aamma aajuku unammillutik aallartipput. Kasper Ezekiassen, taavalu Abia Zeeb.